Lendu' tongan sipakaboro'ta, pussak tu penaa, ke tang sipekarebanki' rende. Tang dikapang ia anna sae, tu allo sangattu natibalikmo penaammu, muma'sengke-sengke umpapayan saki ara', ma'katampakanna mupemboko'ina. Mukua, ganna'mo, agimo, upu'mo, tasiala siulu' bangmo. Ba'tu pira duka tasitammu pole, inang la kuparampo tu mintu' isi penaangku, tu buana lendu' kupakaboro'ko, kukamali' kalemu lan mintu'na attu. Mukua, ganna'mo, agimo, upu'mo, tasiala siulu' bangmo. Ba'tu pira duka tasitammu pole, inang la kuparampo tu mintu' isi penaangku. Ba'tu pira duka tasitammu pole, inang la kuparampo tu mintu' isi penaangku. Kubuana lendu' Apa tontong bang ia tu penaanta sikamali'. Oh, tontong bang kurannuan, kupangandoan langngan Puang. Denno upa' tadipamisa ilan rampanan kapa'. Oh, allo tu masai ditayan, sia tontong dipangandoan, Puang liu kaboro' umpassakkei tu rannunta sola dua. Moi nalendu'mo masainna, kasikampayanta sola dua, apa tontong bang ia tu penaanta sikamali'. Oh, tontong bang kurannuan, kupangandoan langngan Puang. Denno upa' tadipamisa ilan rampanan kapa'. Oh, allo tu masai ditayan, sia tontong dipangandoan. Saleburan te mai tondok, simparrunan ia te lipu mangkadetai. Apa kususimo ada'na to diponene' temme sangka'na to dipotau bunga', kumua la sisonda situka', la langngan tarundunan bulu, la silenda ma'tonnorong, la rekke tatete malan. Angge lela duri tiang panoto duri lakang. Mangilala poko nene' tang dilino domai banua Puang, mangissan poko Puang Tamboro Langi' domai banua ditoke. Mangilala poko nene' mangana sangka' to dolo panglentenan panikuan to tipamulanna untanan tallang dandanan sangka'. Tipamulanna unnambe' dandan palelean, lan te tangngana tondok, daenan tuo lepu' tumbo kumuku. Tia' langkan poko mai layang kalumpini poko sande tingayo boko'ki massola dua sare kanan kairingki kami ma'ten patomali la ussila bannang ada' rampanan kapa' la umbille pantasi sangka' pa'sullean allo. Padenni mani ada' rampanan kapa' sangka' pa'sullean allo kisala tirandukki massola dua kilenda pasala uma kami to ma'ten patomali. Kamu Puang Matua do tangngana langi', Puang samba' batu lalikan do masuanggana to paonganan kipa'buangi sanda randanna kipa'golakki sanda biringna. Hoi! Ada' rampanan kapa' sangka' pa'sullean allo alukna manurun di langi' sangka' mala'bi'na marrin di liku. Ma'indo' baka disura' ma'ambe' bi'tok dianggiro. Ditete tampo kalo'na disaladan sapan minanganna. Kurre sumanga'na padang kalua' saba' parayanna lipu' tumbo kulau. Kurre sumanga'na padang ri Leatung saba' parayanna rinding daun induk. Sapan kua-kua. Kurre sumanga'na padang ri Sangalla' saba' parayanna tondok ri basse tangngana tallu lembangna. Kurre sumanga'na padang ri Bokin saba' parayanna lili' pitung penanian. Kurre sumanga'na to dipogorang-gorang manik to dipolempo bulawan. Koe! sumanga'na te allo mala'bi', saba' parayanna te kulla' mapia dadi naponnoi karongkosan, nalempanni kamauparan, ditanda balo' ditoding rokko. Nanai la sundun langngan lolokna upu' pendaunanna. Inde aluk masero pindan sangka' mabase banawa nasaladan to massola duai ma'ten patomali. Tumanda sipalisunna pala', siparibombong nataruno, sipase'ponna kalepak. Tang la sipairisan angin, tang la sipasimboan dadinding. Wee! Kamu to titanan tallu dao tangngana langi', Puang samba' batu lalikan dao masuanggana to paonganan. Dipotande matoto'na inde aluk masero pindan. Diposapan minanganna inde sangka' kaso tumambe. Inde to massola duai to ma'ten patomali. Naporimo alukna Puang. Tallang mamatapi ma'pasisarang. Wee! Ke tatiro-tiroi lako, ke tapata'pai mata. Pada taru' tukuna rara', pada bombana bulan. Langngan oi sangdatummu, rekke oi sangkaraengmu, langngan pole oko membulean, unnala tonglona sugi', urrenden-rendenanni panglayukanna makamban. Den sia mani upa' ammu salangngan-langnganna mendau sugi', ammu sarekke-rekkena menta'bu ianan. Mudipobarana' kalandolan lepongan tondok, mudipolamba' paongan lalli pumangka ditari'. Susi tonna nene'mu tunteturan to dolo. Hoe! La kulambi'mo pade'na padang dissong, la kudete'mo to diong padang dipomaririnna tallo' dipopalisunna umbu. Iamo nanai bu'tu banua nene'na, iamo nanai dollok banua to dolona. Pantaranakna tongkonan busso, pangalolloanna to diong padang dissong. Tondok dipomaririnna tallo', dipopalisunna umbu, to ditiro-tiro langngan, to dimanta-manta lu rekke. Hoe! Nalolloan tongkonan layuk, nadende-dendean isungan pa'kalandoan sugi'. Tongkonan Simmin tungkasangan. Iamo langngan dilando lalanni, rekke dilingka pa'taunanni. Ke bendanni ada'na to diponene', ke tunannangi sangka'na to dipotau bunga', ilanna lili' tikurandanna padang disso. Paka-pakana jona mai padang di Bokin, to dio padang dilempo bulan, dilempo bulan, dipagorang-gorang datu, dipopue-pue rarai. Pantaranakna tongkonan Buntu Tua, iamo digente' pesio aluk lan nalili' tikurandanna padang di Bokin. Nalolloan tongkonan Panu Sura', iamo tongkonan dilando lalanni, dilingka pa'taunni ke dibendanni ada'na to diponene', ke tunannangi sangka'na to dipotau bunga'. Tondok nabendanni te mai to dipotanduku matata'na lepongan tondok, sia parengnge' bunto tungkasanganna, sene' kamban tule-tuleranna. Langngan dipotanduku matata', ke denni to la unteka kaluku mangura, ke la denni to la ronan tinting durian makkan. Ten dukamo to diong mai padang dipaniki to diong padang diporinding daun induk diposapan kua-kua. Nataranak tongkonan Bamba, nalolloan tongkonan Rante, nadende-dendean tongkonan To Kaluku. Digente' ia ma'tongkonan lako-lakoan ma'katiki sanda saratu'. Kurre sumanga'na inde anak baine saba' parayanna to ma'pontolona. Simbolong mani' lokkon loera. Taruk turiangna tongkonan Ampang Bassi. Tuna turiangna tongkonan Penani. To bendan panikuan tunannang pembala'baran lan lili'na padang ri Leatung. Taruk turiangna tongkonan To Kaluku. To tiranduk matua ulu banu karurungan lan lili'na rinding daun induk sapan kua-kua. Taruk turiangna tongkonan Gorang. Lolosukan daurena to siindo' karakayu nangka sipeambe' pesang lele bani lan te tangngana tondok. Taruk turiangna tongkonan Buntu lolosukan daurena sinene' Arruan. Tuna turiangna sinene' Toake. Taruk bulawanna sinene' Sene' Bongi lolosukan daurena sinene' Sene' Sirimpung. Taruk bulawanna sinene' Sene' Lollo lolosukan daurena Puang Paramma'. Taruk bulawanna Puang To Gandang lan mai tongkonan ri Sarapung. Taruk turiangna tongkonan Garampa' lolosukan daurena Puang Tumonglo, tuna turiangna Puang Tandilangi' lolosukan daurena Puang Makkalo. Taruk turiangna sinene' Sene' So'rombe lan mai tongkonan ri To Danga-danga padang ri Kalaulu, mana sariwanna tongkonan Banua Sura'. Taruk turiangna tongkonan Amborang lan mai lili'na patang penanian misa' ba'bana padang ri Buntao'. Mintu' tepo a'pa'na leso karuanna daluk 16-na bidang 32. Tae' dipasalenan rinding dipaleko'na manangnga banua. Dilindo diong te pangrante manikna sia pongkope'. Diambe' diong te pangrura mala'bi'na. To unnoton inde salle a'riri ma'allo totemo lan te kulla' di rande lulangngan. Hue, kamu to massola dua angga to ma'ten patomali. Toe manda'i basse kasallemu. Kapan maya-mayai panda dipamaro'son muoton ilan te allo totemo, muambe' lan te kulla' di rande lulangngan. Denno upa' mupoupa', paraya mupoparaya. Anna saladanko to tumamparara'mu langngan kalimbuang boba. Rekke to mata uai napamamma' rokko panambutang ma'ti. Na masakke tu ara'mu mana dinding batang dikalemu, nanai sumarre daunna pare tallu bulinna ke'te' tallu etengna. Namanda' buyanna manuk binting passirianna kanuku diarru'mu ma'bala rundu' lalan ma'bontong lako-lakoan. Ke tumeteko randanna langi', ma'lemba malayuk lako kalelean uran musitammu mali' mendaun sugi' sidupa kaboro' mentang keanan. Ammu embong bulawan gori-gori tang ma'ti dao te kuli'na padang ussembe' saruran pepori kale dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Mudisorongan to sanda rangka'na to ganna' tarunona. Mususi nene' to keupa' aloangina to dolo kapuanganmu lan to kulla' mangka dipelendu' la unnukkunni kalimbuang boba ussillanni mata kali. Kurre! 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 Sumanga'na. Kedua mempelai dan orang tua disilakan duduk. Sebelum kita masuk ke dalam acara resepsi, terlebih dahulu kita akan menyaksikan tari-tarian dari PPGT Jemaat Seranggu. sa'bu, 50 raka sa'bu, 100 raka sa'bu. Da'mi mente bang jual di bai, na masuli' bai tu bai. Ayo. Jadi kenapa channel? Melo-melo. Iya, takua Maria. Matinuru-nuru jong mai Rarabuku, jong mai Bukin, sudah mai Panikin. Iya te kita pa'tondokan. Iya, iya na den male tadi batasan sengkapua. Di maduka tu binti-bintina pake ma'todi. Siap-siap tarian keluarga dari Bokin. Sudah sama marga. Kuan ini menonton lantai bang mo. Yosef Nante Tanan dengan Elizabeth Lambe segera dimulai. La kukua, tabe' lako taruk bulanna barrena allo, siman lako lalosukan daurena indo'na bulan, lako balimbing kalua' angge lo'ko' tang kauranan, to tinannuk barana' kalando tioton lamba' paonganan. Pakana lako salambe parerung tinting paonganan balusu dilapa', to tirannuk simbolong manik to tioton lokkon loe rara'. Angganna to nataranak kabotoan kulla', digente' to diampu lembangi taruk bulanna ma'dika matasak diong mai kabotoan kulla'. Angga to urria tannun sukaran alukna Puang Matua, ussaladan sangka' passalinanna anak rampan di lino, tuang pandita, tuang pastor, sisola mintu' sangayo kalamba'na, sola ballu barana'na. Angganna to sitoe tokon petokon mala'bi'na Lepongan Tondok, makalima'na sitoe bose pebosena lopi lan te padang tuo balo. Angganna rara buku tanda kanan tanda kairi, tu limbong lan te allo mala'bi', tasik lan te kulla' mapia dadi. Rapa' lembangko massola nasang tillin minanga lambe'ko lindo mairi'. Belanna la dilaoeranmo inde aluk masero pindan, la diente pelalanmo inde sangka' mabase banawa. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, selamat siang dan selamat datang kepada semua tamu undangan serta seluruh hadirin dalam acara pernikahan Yosef Rante Tanan dan Elizabeth Lambe, S.H. Pada hari ini, tepatnya pada tanggal 29 Agustus 2024, telah sah menjadi pasangan suami dan istri. Hadirin yang kami hormati, alangkah indahnya kasih Tuhan menciptakan alam semesta ini secara berpasang-pasangan. Langit dan bumi, laki-laki dan perempuan, juga suka dan duka. Hadirin yang berbahagia, cinta yang menyatukan hati kedua mempelai, kasih yang mempererat jiwa yang semula dua menjadi satu. Di hari yang indah ini merupakan awal kehidupan baru bagi Yosef dan Lisa. Kita berikan aplaus yang meriah buat Ratu dan Raja Sehar kita pada siang hari ini. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa atas berkat dan perlindungan-Nya, sehingga kita bisa hadir di tempat ini, yakni di Tongkonan Pongkope Bo'ne, dalam acara resepsi pernikahan Yosef Rante Tanan dan Elizabeth Lambe, S.H. Yosef Rante Tanan merupakan putra pertama dari Bapak Yohanes Rante Tanan almarhum dan Ibu Agustina Bentang almarhumah, dengan Elizabeth Lambe, S.H. merupakan putri keempat dari pasangan Bapak Loto dan Ibu Lince Ake. Umpobannang aluk masero pindan sangka' mabase banawa, beberapa rangkaian acara yang akan kita lewati bersama pada siang hari ini. Acara yang pertama, pembukaan yang sudah sebentar berlangsung. Acara yang kedua, sepatah dua kata penyampaian dari pemerintah. Acara yang ketiga, sepatah dua kata ungkapan hati dari keluarga. Acara yang keempat, istirahat. Dan acara yang kelima, dokumentasi. Kita melangkah ke acara yang kedua, yakni sepatah dua kata penyampaian dari pemerintah setempat yang akan membawakan dengan hormat dan penuh sukacita kami silakan. Satu kesempatan, tiba-tiba dia datang di siapa paling bahasa Pacang. Lima musundai. Dolo la kiparampoi, kutabe' lako Ibu Pendeta lan tena Sarambu, dua namai paniki Bokin. Tabe' lako Bapak Pastor. Tabe' lako torong to parengnge', rendena Liatung, ado namai Bokin. Sia tabe' lako to diparang lalu simisa-misa lepongan tondok. Sia tabe' lako kita sola nasang. Pira-pira la kiparampo tu kami to ma'parenta. Bunga'na, tena ditiro tu bulan totemo bulan tappu' mo bulan karua. Berarti attunna ki lambaya pajak. Nah, pajak harus dibayar. Ianna kami le secara khusus inde Liatung, ianna Liatung matallo buda tau tae' natandai, ianna Liatung natandai nasang tau. Buda-buda tu wajib pajak tae' natorro inde Liatung. Dia lambai bunto, sombong mana inan. Nah, inde lu tu objekna. Jadi lako kita sola nasang, terutama damai bunto, buda-buda inde te mai. Tarampo inde tabaya tu pajakta. Ianna alai Bone ko, kapala Bone le membayar. Ianna alai Patua, do Patua. Ianna alai Pakasingan, Pakasingan. Jadi ada sidi tu kiparampo lako pemerintah tentang pajak. Kemudian berikutnya, ya totemo dirangi-rangi buda bai mate. Termasuk inde te Sambalin, atau mo sama saki mo. Kaset nalli tau, la dua informasi nakua nabala ko Manado, paden duka nabala ko Morowali. Pambaine inde bangsia Toraya. Ianna mate pai tatabaloki, ke mate minalli pi tau. Nala mellele virusna to. Kita, atala mumpang mo ianna tabaluki. Aku mbai sama bulan la'bi apa pai ku mate, tae' kubalukanni. Bulan mumpang yang tabaluki, sa mate. Tae' tandai masaki raka tapi nang mate. Atau mana ada di beni. La mumpang mi. Tabana tumang tu salata. Male lako Morowali salata pangasiang kande yo. Te pakade mi ne Toraya. Jadi tae' tandai tu Banola. Sampai mendaftar anggota mate pasang bupati. Nah, lako kita sola nasang. Susi moto te tahun 2024 tahun politik. Saba' ianna lan politik i, den istilah lan dua nakua antara mungkin dan tidak mungkin. Biasa dikua ki anu mungkin, tapi bisa saja tidak mungkin. Bisa juga dikua tidak mungkin, tapi bisa saja mungkin. Susi tau ki politik. Ko waktu dikadang ki, ko ditalo ki. Jadi lako kita sola nasang itu, kalau misa la tajagai lan, yang untuk keamanan. Dan nda mau tapilih saba' ianna inde Toraya na dipalosong itu keluarga, ianna politik ini mangataru isi ba, mangkau moto. Tapi ianna keluarga, sela ko mimi-mimi tadi ba. Oh, jadi keluarga yang dalam misa na titik, jadi baik atau sidi, lebih kurangnya mohon dimaafkan, terus semangat. Dari pemerintah setempat, atasnya kami ucapkan limpah terima kasih. Kita melangkah ke acara yang ketiga, yakni sepatah kata ungkapan hati dari keluarga yang akan dibawakan oleh Bapak Pastor R.D. Doktor Petrus Bine Saramae P.R. Kepada Bapak Pastor dengan hormat dan penuh sukacita kami silakan. Kurre sumanga' tu attu sia inan nasorong to ma'gamara gandang ada mai tongkonan kada lako aku, sia kurre sumanga' tu passanan napalangngan palempengku inde anakku massola duai, Yosep sola Elis, sisola tomatuanna sola apai, sia rapu makambanna Yosep sola Elis, la umparampo sangbuku kada lako olo mala'bi'ta massola nasang. Tabe' lako mintu' torro to dipoto matua, lalan mai kapenggalukan, lalan mai kaparengngesan, lalan mai kaparentan, lalan mai pira-pira tongkonan sia pa'rapuan. Lalanna te nadidi' padang di Liatung, la bu'tunna dio mai pira-pira ba'bana Lembang. Ondopiraka torroan to dipoto matua dio mai padang di Issong, padang di Bokin, padang di Paniki. Tang upu' la disa'bu' simisa' pa'tulak tikunta ba'tu dukunganta lako te ampo anak ba'tu siulu' massola duai Yosep sola Elis. Tu lan te allo totemo, lan te kulla' to marassan, tu lan te allo mangka ditanda balo', tu lan te kulla' pura ditoding rongko'. Nanai sola duai ussorongan kalena, katuoanna massola duai lako olona Puang Matua, penaanna massola duai situru' kapatongananna, kumua anna ullendu'i basse situka', rampanan kapa', napasipori manda' Puang Matua lan pa'kaboro' rampanan kapa'. Napassakke Puang Matua. Mangkamo dipana'ta tu iannato lan gereja ba'tu lan kombongan sallo' tu napana'ta majelis gereja. Na attu totemo sipulungki' lan te onganna sia tarampakna tongkonanna Pongkope lan te padang di Bo'ne. Untanda sa'bi te rampanan kapa'na ampo anak ba'tu siulu'ta massola duai Yosep sola Elis. Lalan gereja nina, lalan te pa'gauran ma'lalan ada', lan te ongan sia tarampakna tongkonanna Pongkope. Anna manda' lan tananan dapo'na te ampo anak massola duai. Susitu tarangi nina tonna tiumba langngan te inan dipamadatu allo totemo, disaladan passambayangan, dikua den tau pa. Anna lan ullingkanni tu katuoan ma'muane ma'baine lan tananan dapo' baru. La natingayoi, la naamparan tu disanga karongkosan, tu naanga'-anga' massola duai, sia taanga' massola nasang rapu patomalinna. Dikua denno seupa. Natontong bang sitarana karongkosan, na karongkosan iato karongkosanta massola nasang. Tang tore-tore la tatulak passambayangan sia situru' iannato pa'pakilala dio mai kita torro to napomatua massola duai. Tomatuangku sia siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua. Kupokada manina kumua tang diupu' la disa'bu simisa', tu nanai payan tu disanga pa'tulak tikunta, lalan mai kombongan sallo', lalan mai kaparengngesan, lalan mai kaparentan, lalan mai tongkonan-tongkonan, lalan mai pa'rapuan-pa'rapuan, sia lan mai lepongan tondok. Jadi tang la kusa'bu simisa'mo tu iannato, iamira to kumua tang pa'belakan dikka', La pa'bela te ampo anak sia siulu' massola duai sisola torroan to matuanna. Moto kikua tae' senga'na tae' lainna la kinii ma'passare sangadinna langngan Puang Matua, oto'na pangnganta sia patu borongna katuoanta, ondong peraka oto'na kasalamaran, kalimbong bobana mintu' passakke. Massambayang kumua, anna Puang moraia, tu untiroi tu mintu'na nanai payan, pa'inaan maballota, sia pa'tulak tikunta lako kabendananna te tananan dapo' baru. La umpabalai lako batang dikaleta pantan simisa'ta. Mintu'-mintu'na to. Kikua, kitimang kurre sumanga', kirande pole paraya. To matuangku sia siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua. Kukombai pada moto sambuku kada dio mai ampo anak ba'tu siulu'ta massola duai, Yosep sola Edi sisola torroan to matuanna massola a'pai sia rapu makambanna. Kutolepa kurre sumanga', nakedenni katang pala'biran katang mamparan, kikua tabe' kita bang umpasipatu meloi lan pa'tangngaran sia pa'inaanta pantan simisa'ta. Dennopa anna Puang tontong umpassakkeki' massola nasang. Hati dari keluarga yang dibawakan oleh Bapak Pastor R.D. Dr. Petrus Pine Saramae Pr. Atasnya kami ucapkan limpah terima kasih. Sebelum kita melangkah ke acara yang keempat, yakni istirahat, pelelangan natura dua babi sudah diuangkan, satu tondok, satu gereja. Yang masuk ke tondok sebesar 2 juta rupiah dan yang masuk ke gereja sebesar 3 juta rupiah. Taissanni sola nasang. Kita melangkah ke acara yang keempat, yakni istirahat. Namun, sebagai orang yang percaya kepada Tuhan Yang Maha Esa, terlebih dahulu kita akan dahului dengan doa istirahat yang akan dibawakan oleh Ibu Pendeta Kristina Lambe, S.Th. Kepada Ibu Pendeta dengan hormat dan penuh sukacita kami silakan. Pun sudah pindah tugas, namun kerinduan di tempat ini masih tertinggal. Ya, Bapak Ibu, salama' mamali' lako kita sola nasang. Sebelum saya berdoa, saya mengucapkan selamat berbahagia kepada anak kekasih Elizabeth Lambe dengan Yosep. Semoga Tuhan terus memberkati dalam mengarungi rumah tangga baru di dalam Kristus, dan Tuhan memberkati segenap keluarga yang bersukacita hari ini. Mari bersyukur untuk berkat yang disediakan keluarga. Kita berdoa. Di tengah sukacita siang hari ini, Tuhan, kami datang menghampiri kekudusan-Mu, mengucap syukur untuk segala berkat dan kasih setia yang Tuhan terus nyatakan di tengah-tengah kehidupan kami. Dua anak kekasih kami, Elis dan juga suaminya yang boleh menikmati berkat kasih Tuhan melalui pemberkatan perkawinan yang telah. Kedua anak kekasih kami ini, keluarga telah menyediakan berkat berupa makanan dan air minum untuk kami satukan dengan tubuh kami. Biarlah melalui berkat yang disediakan keluarga ini, kami boleh dikuatkan, diberi kesehatan untuk pada keluarga, setiap berkat yang Engkau nyatakan bagi mereka. Biarlah menjadi sebuah sukacita bagi mereka untuk terus bersyukur untuk setiap saudara-saudara kami yang berkekurangan. Tuhan, Engkau juga memberkati mereka, bahkan memakai kami untuk saling berbagi berkat dari Tuhan. Allah Bapa di sorga, sertai kehidupan kami selanjutnya dalam pujian syukur kepada Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih. Selamat makan. Dibawakan oleh Ibu Pendeta Kristina Lambe, S.Th., atasnya kami ucapkan limpah terima kasih. Kepada kedua mempelai disilakan berdiri untuk menikmati santapan siang. Iyo, salama' lako kaleta sola nasang. Welasu, welasu, welasu. Katuoanku, menasanko mami dio undinna, ke muissanni tu lalanna katuoanku. Muissan tumba tu a'gan katuoanmu, tang la tibaen tu kamamaliranku, nang ponno tongan diong mai penaangku rende, la mendadi panding sangkalammaku. Tapori manda'mi tu kada kaborota, tatannun melo tonganni tu kamamaliranta, tasorong pela'mi langngan To Tumampata. Napoparannu paiman mintu' rapu talangta. Iko mannaritu banuanna penaangku. Iko dukaritu tongkonan layukku. Tapamesa'mi tu lembang penaanta, tasipakaboro' sae lakona. Muissan tumba tu a'gan katuoanmu, tang la tibaen tu kama kamamaliranta, tasorong pela'mi langngan To Tumampata. Napoparannu paiman mintu' rapu tallangta. Iko mannaritu banuanna penaangku. Iko dukaritu tongkonan layukku. Tapammisa'mi tu lembang penaanta, tasipakaboro' sae lakona. Tapolimanda'mi tu kada kaborota, tatannun melo tonganni tu kamamaliranta, tasorong pela'mi langngan To Tumampata. Napoparannu paiman mintu' rapu tallangta. Iko mannaritu banuanna penaangku. Iko dukaritu tongkonan layukku. Tapammisa'mi tu lembang penaanta, tasipakaboro' sae lakona. Iko mannaritu banuanna penaangku. Iko dukaritu tongkonan layukku. Tapammisa'mi tu lembang penaanta, tasipakaboro' sae lakona. Iko mannaritu banuanna penaangku. Iko dukaritu tongkonan layukku. Tapammisa'mi tu lembang penaanta, tasipakaboro' sae lakona. Sabar dulu, Ibu, sabar dulu, sabar dulu. Tahan dulu sebentar saja. Sampai juga di saat yang mendebarkan, mengucapkan akad suci ini. Aku dan kamu memastikan cinta yang tak akan lagi terpisahkan. Demi Tuhan, aku berjanji padamu akan selalu setia dan menjaga setiap langkahku. Demi ayah ibumu yang telah menitipkan kamu, aku kan menjadi pasangan hidupmu satu dan selamanya. Tak ingin lepas dari genggamnya sejak melangkah ke pelaminan. Aku dan kamu mengikatkan hati bersama dalam suka dan duka. Demi Tuhan, aku berjanji padamu akan selalu setia dan menjaga setiap langkahku. Demi ayah ibumu yang telah percaya padaku, aku kan menjadi pasangan hidupmu satu dan selamanya. Bahagia melihat indah matanya, indah bagai pelangi di jiwaku. Demi ayah ibumu yang telah menitipkan kamu, aku kan menjadi pasangan hidupmu satu dan selamanya. Demi Tuhan, aku berjanji padamu, berjanji padamu, akan selalu setia menjaga setiap langkahku. Oh, kau percaya padaku, aku kan menjadi pasangan hidupmu satu dan selamanya. Demi cinta ini, aku akan bersumpah, takkan pernah aku hatiku terbagi pada cinta selain kamu. Engkau satunya cintaku. Semesta pun telah mengizinkan cinta kita dipertemukan. Seakan Tuhan merestui kita mengucap setia. Mencintaimu, dunia seakan tak terbatas untuk membawamu yang kan ku mau. Berjanji selalu memilikimu. Semesta pun telah mengizinkan cinta kita dipertemukan. Seakan Tuhan merestui kita mengucap setia. Mencintaimu, dunia seakan tak terbatas untuk membawamu yang kan ku mau. Berjanji selalu memilikimu. Memilikimu, waktu seakan terasa panjang untuk selalu melihat dirimu berikrar dalam sehidup semati. Mencintaimu, dunia seakan tak terbatas untuk membawamu yang kan ku mau. Berjanji selalu memilikimu. Memilikimu, waktu seakan terasa panjang untuk selalu melihat dirimu berikrar dalam sehidup, berikrar dalam sehidup semati. Ketika takdir telah berkata.